Yes, comrades, good evening. Mazura Abuino, Siku Abuino, Ena Mawa Abuino. Mlibanji. No, comrades, thank you very much. Sanapite kutani, ningandikuiwala. Anzata mimi napita unkhala bikwara Afrika Sambala. Kuchiliza kwache kwa Afrika Sambala. Mapanga ni vero lero unkhala kumpamba. Mulungu akudaliseni. Aliyense akuziwa bwinobwino what happened to Raf. Komanso moyo wa Afrika Sambala. He was one in a million in terms of kwa azathu za malamulo. Raf Kasambala ntchito yake amaiziwa. Koma apart from ntchito yake kuiziwa anali munthu wabwino kwambiri. Very interactive. Komanso munthu womvetsetsa zinthu. When munthu aliyense amene alipita ku office kwa Raf Kasambala kapena ndi nkhani yake yomwe samaimvetsa bwino ku court kapena ruling ina yake sinatuke bwinobwino, Raf Kasambala was there to guide you, to tell you exactly what was important or what was necessary. Ndiponso aliyense munthu amene ali lawyer panopa anagwirapo ntchito ndi Raf Kasambala amachera kuoneka kuti uyutu anagwira ntchito ndi Raf Kasambala. For example, Wapona Kita, Council Wapona Kita, young man, charming, very good. Ukapita ukacheza naye za malamulo, he will tell you exactly what is supposed to be done. Osapita kwa lawyer wina basi kumango khota ngati ali mu class ngati mukulimbana client ndi lawyer kumakhala ngati akupikisana nzeru. The lawyer wants to show kuti ndi lawyer basi osamva zimene client akunena. So Raf Kasambala could listen to you and tell you. Sometimes even Raf Kasambala could tell you kuti achimwene ndina chisiru ka inuyo. He would tell you that jokingly. Amakuti iwe lwala ndiwe mzereza chomene mwana wakwetu uli mkonyofa amakona kuyankha chinkhondo uli mkonyofa. Koma it was joking ndeuti mukuchita share you interacting at that level kupangisa munthu kuwa free nawso kumugemunaso aiwezi nawso lafu nawso kulimzereza. So that's how we lived with love. I went to school tinapita limodzi ku primary school ku Karonga napuza limodzi tili ana ang'ono. Of course me I'm a little bit older ndili wamkulu ndi chaka chimodzi. I was born a year before Raf. So ngati Raf anali 1969 ndeti nene nabadwa pa 69 lepo mwikepo 1 nabadwa pa ine nabadwa 68. Raf Kasambala was born 1969 in nabadwa 1968. Raf Kasambala, his best friend till primary school, Yohane Moyo from Mbangweni Nasa Namwalira, was born in Raf, they were age mate. So I was a little bit a year older till primary school. So Raf Takuraimozi, Tokozani Rwanda, I know the people who used to play around with Raf Kasambala. So Tianangono anyway. So Rafu to me was more than a brother. Kwa Zambiso ndi Rafu timacheza bwinobwino akumana mulilongwe umumu kapena tikumana kumzuzu timacheza ndi kucheza tunaweza kucheza kwambiri. I never exchanged bitter words with Raf Kasambala. Kwa Zambia Rafu amantaliza. Kwa so why I still remember Raf Kasambala. Anali muntu mmodzi omwe when you keep a secret between the two, Rafu imakhala secret. Koma kuti wasunga secret apa lero magwirizana chisisi china chake basi mawa chapeduka. But Raf would come to you. He could call you at any time. Call you at night. Hey, magona apa issue yakuti akulu mwakuti basi zangotha choncho. He was very flexible. Ndaonapo maloya ambiri kumalawi kunoko. Ambiri maloya are hard to reach. But these guys and that maloya awawa. Ndo vutirapo. That's why even makoti atena mwina nkhani zina sizimaenda bwino makoti. It's because that maloya yena anangopita ku school kuphunzira just to punish other people or just to show kuti ndi maloya basi. That's why mukati muone our justice system si kwenda bwinotu nkhani yokhuza za malamulo kapena za makoti kumalawi si kwenda bwino ya. It's not kuti bwina kuti pali vuto lina kuti kapena poor governance ya. Some other maloya yena anangobadwa basi kuti kantima kwa kachoti ndikhale lawyer kuzaonesa kwa anthu kuti ndine lawyer basi. That will just show off. That's why milandu imangokhala ngati kama judge na some judges, some lawyers. Ukamaona chocho nkhani chocho mena kuoneka lawyer wawa ndi judge wawa. Sangandese nkhani mwansanga ku court. Amonda kudesi. But Raf was very fast. Nkhani kakhamanja mwa Raf si machedwa kwa mkhoti. Kwa maloya enawa you spend time mpaka sapato kuthaka. Upita ku court ona sapato yaduka hiyo. So Rafu will miss him a lot in so many things. Aliyense alindi nkhani yache yokuza Rafu. Yes, I've got my own story, the Rafu. Komaso na yena so ndi stories zanu zokuza ndi Rafu. You keep them to yourself, you don't share.
So the thing is, muntu ufunika kwambiri Ralph Kasambara. Ndiye azati minapita Nkatabe. I think Mulungu akudaliseni. Ife sinapite mafuta. Lita kumzimba kuna mafuta, it was 12. Time in 5 o'clock in the morning, mafuta nalipa 8,000 kwacha. A deal, a black market. 7 o'clock, mafuta nali 10,000. As I'm talking now, gamoto yanga nita mafuta pa nyumba. When I just parking. Napita ndio gule mafuta, it was 15,000 a liter. So how can you travel to Nkatabe? Drama yake ni good. No, comrades, Ralph Kasambara zimene za dusazi. Tomorrow I understand there's a tikatiri kumzuzu, UTM rally. Tipita ngakale winaka wandimbira folta. Kuma ukanga tia kulengeza wadipa 3 August. Tikazo ninako kumzuzu. Let's go to Mzuzu. Tipite kumzuzu, tikaone kumene kuli kulibanje. Tikaone kumene kumzuzu kulibanje. Nthawi hii njo kuti Malawi timve fundo za sogratu. Each and every day is very important for campaign. Koma the best campaigners or the best campaign is aoneka msogora mene tukumpangira campaign akawina. So panopa palibe bwana. When you are campaigning like this, kulibe bwana ya. Panopa timango fusa nabo mwina zinu zitatu. Koma panopa kandiwe chairman wa Chipani, kandiwe president wa Chipani, kandiwe member wa Chipani, this time is for you. Tose tenzipa campaign. Akazawina Deso Kabambe, ndio kulitosefa natani tunapanga campaign ya bwana. Kwa panopa tikama kunati awanda bwana, awanda chani kungondo tu sama panga choncho tu. Those people did military. When you go to war, there's no way your boss can be spared with a bullet from an opponent. An opponent. Mkapita ungondo palibe kauta wanda nyota hai. Nose mpolopolo yote wakwa ndani matakuombelani mkufu. Everyone dies at war. So pa campaign hapa chonde ndikambepo. Tindi msogole wabune kwambiri kuchipani cha UTM. Malawi nonse join us. The only good candidate in Malawi au chipani cha UTM. Ose wamukona upanga zimu zao kakumaitana nduku State House kaena upanga chani ose wakopa chipani cha UTM. Chipani cha UTM msogole wao atamwalira Saulos Chilima mzimu wao upitie kusa Mutendere. Atamwalira Saulos Chilima ambile mzipani wamena madara ndi chipani cha UTM. They were so happy. Chipani cha UTM chamara. Chipani cha UTM chimasire. Chamarika. Something like that. Chipani cha UTM chata. Koma now you can see. Even SKC lero atati wazuka lero. Even Ralph Kasambara lero tu wazuka. Asa dabo kwambiri what is happening? Atamena napita kumaliro kujeni kuchiriza kwakeko. Zimene zuchira chipani cha UTM. Everyone can wonder. Atamena na mwalira. Time ne yoyo. Atana zuke lero. They can be shocked how the party has grown big. Ni Chipani. Chipani chimakula when people are coming in with new ideas. Koma Chipani chimachepa ngati mmakhala masakuli politicians ambiri mbiri. Zipani zina zimene zikona zikulu zizi zikuchepa tu mkati muone mphamvu zawo. Chipani chikamachepa mphamvu musogolera makhala opanda nzeru. Chipani ngati kulibe chikamakalamba Chipani. Mumaona zimene zikuchitika. You see cycled politicians kungokhala basi mpando alibe wa Chipani koma ukhalabe basi funa kuonesa kuti basi yeye ndi chache. Chimakhala ngati ma-child chain ku Malawi kunoko. Na some other churches in Malawi. Mukati mwaone comrades or Malawi azanga. Ma-child chain samakula ngati mena makula ma-child chain. You find some other churches, they grow faster than my church anayamba kale. Because of zimyambo zina zake zopanda pacha. So when you look at this part of chipani cha UTM Chipanopa, mukati mwone me chikupitira. Chikupita. It's growing big every day like a babao tree. Mtengo wa mlambe ukukula every year. This part is growing. And when people say that chipani cha UTM kumizi kulije, iyai. Ndiboza. Kwa chena ufuna antu kumalawi kuno. Afuna Deso Kabambe aende mamizi. Afuna ma vice president aende mamizi. Oza nuchikapena Deso Kabambe kamena chipani cha UTM kumamizi chikufeka. Chipani cha UTM kumamizi chiliko. Koma only what people want to see is they want to see the president and his running mate. Matthews Mtumbuka and Deso Kabambe akaonekere mamizi mujanta akaone. Koma utenga oti kuno kunja kuno kuli muntu wabwino
candidate wabwino wachipani cha UTM Dasu Kabambe. Everyone knows in Malawi. Aliyense akuziwa. Chimodzimodzi mene anamalira malemu SKC. Aliyense anaziwa kumalawi kuno kuti SKC anamalira. Panopo chimodzimodzi kuti chipani cha UTM msogolo wake Dasu Kabambe yemwe ukhangati ali ndi fundo zoposa azizake onse. Everyone knows in the villages. Kumamiza ndakuziwa. But what we need is chofunika chokuti a president athu Dasu Kabambe apite mamizi. Akangooneka waving the people. Kungowapanga wave anthu. Hey, ndine Kabambe ndine. That's what people want. Come about zero zomwe ali nazo Kabambe. Aliyense kumamiza kuziwa. Because people are suffering. And when you want to see people suffering in Malawi, umekaona anthu akumamizito. Oh, anthu akumamizi akufunika kwambiri. So Kabambe akuveka pose pose kwa chofunika chokuti achipani cha UTM ife ya UTM tilowe deep mamizi tikangozungulira anthu akati kuona. Otherwise kunkhani ama members of parliament au pan campaign zina Dasu Kabambe every day lipita patali. Ifese tikuyankhula every day tikumakumanda akulu ena ambiri amene tikumana wa Malawi nkhani ya Kabambe iyayi iliko ndi kwa chango sala chokuti panopa tili pa campaign palibe bwana abwana ndi omwe wa Dasu Kabambe ndi aranimate tonsefe ten background tithamange kamusika kakucharity paliponse panoona kuti pali mpata. Share the message. Things will be better. Chitani nditi chitani osachita mantha ya. So the moment we make a mistake by 16 September kuzango vota audio comrades Malawians will suffer. So pa amene tinaika boma undi mbuli tu. So you know what, my father taught me one thing. Mwana wane, let me tell you, mwana wanga ndikuuze lero. Na munhu ngati ukuona kuti uyu ndi mbuli usampase mpata. This is the vote. Ndiye panopa kumalawi kuti ndisogolere yemwe ndi mbuli ali pa mpando. Malawians, let's not relent. Tisataye ndipo tisaope achokemo basi. Na munthu akhala mbuli zinzikama mkanika mchose limoni mziko. Mchose limoni muofesi mchose limoni. Out, get out. Capitol Hill wasokonera, get out. So panopa malawi nonse chene mena uzanjo kuti utindi msogolere yemwe nzeru alibe. Kupata nzeru wakuti he has failed to organize a good team. Yomwe iko yakumugwira ntchito bwino. Ikana kumugwira bwino mwina ntchito bwino for 5 years. This man has failed. In abundance of resources. Ndalama zambiri mbiri. Zankani zindalama zimapita ku State House. Ma budget billions and billions with a lot of security. Galimoto chilicho chimene mafuna kudya bwino koma basi ubongo ukulephera kudya bwino ubongo. Nonzeru za usogolera. So we have a leader amene ali pampando. Timuchosemo uyuyu alibe nzeru. The way my father taught me kuti munthu opanda nzeru usataye naye nthawi amene kuti uzimvera zimene akupanga. Uyu 5 years tamusira kwambiri Chakwera for 5 years. Chakwera for 5 years kupanda nzeru kwakeko. My mistake power graffiti ku butcher ku pharmacy. The man has failed. So Malawians, what we need to do is achokemo. Then I'm not kodena wananga bwanja DPP chacha DPP na also ndi mavuto awo akushipani wao. DPP has got his own problems. Kakupipi nako ku mavuto awo. Mavuto ena masa kuona weka so ufuna kwa kumasa kukuzana malawi panopo tankula kwambiri. Mavuto ali mzipani mwina kakupipi ku DPP ku afford kaku UDF ali ndi mavuto awo omwe amana mkwaziwa kale. Chipani cha UTM chilibe mavuto ambiri. Chipani cha UTM ndinuyo Malawi okonda ziko lanu. Mufuna zinthu zabwino ndiye chipani cha UTM. Kulibe ma issues. Ai. Otati kumsemere chinyawu wina wake member wa UTM. Ungochita kuti manyazi. Komanso, we have got the smartest people in thinking. Zopanga za chipani cha UTM. Zulanali kulilongwe. Zananali kudetsa. Kali zana. It's a party that is very, very reachable. Chipani cha bwino kwambiri cha UTM. It accommodates. Of course, mliyena yake mkati mwa chipani cha UTM okula ntima onyada. Alimo, you know, in every part, mama kawina ke basi wants to be on top of things. They're there, people. Mmaona so nanu sena. Akoma UTM huwa wando onyada. We have got such type of people. But when you look at the president, si onyada. Dasu Kabambe si mtu onyada. Ngati mena manjadila ndwena ya. Komanso kamona mshipani mzawatena kamanyada. Ndio mazota awa kunyanda kwao, that's why mina sana pese udindo pena pache.
mwina chifukwa yake mavuto ena ake akuapeza kuchipani, mwina chifukwa yake anthu akuazuzula, because munthu akhala munthu wabwino, you know what you're doing. Nthawi ya campaign you interact with anybody. Phone kungolira wayankha kale, tili mkampeni tu, because phone imene siuyankha ija ndi imene ndi nzeru zoti wewe ukhale munthu wofunika kwambiri kuchipani. So when you ignore such type of phone calls or such type of interactions, ine ndine bwana ine tiona pa 16 September, tiona pa 16 September. Sasa zozo anthu olephera nawonso, so munthu olephera nasali njira zace, anthu ambiri olephera moyo pa dziko lapansi pano ena ngati kumana amakhala afiti. You find that the failure ni fit, amakufuna kuloza zace anzeru. So this campaign yofuna kumaona bwinobwino, don't lose your vote. It's only 7.2 million people amene akufuna tivotere. So comrades, what I'm trying to say is tomorrow in Mzuzu tikumana, ena ndiye tikumana. Kwa tikakumana please, tizigawanako nzeru zabwino. Tikuona ambiri inde president watu akabwera kumpoto, kapena akabwera ku Central Region, maunji. The same people amene the president ku Southern Region, Central Region, Eastern Region, Northern Region, amakhala omwaja amafuna ziyankhulo Pamalares. Nthawi zina amafuna umasindi. Kababe amene wabwera kumpoto kuno, let some other people from the north tiyankhuleko nafe kaya. Koma message imene yayankhula president ku Blantyre tikuiziwa kale, ya president is okay. Koma anthu ena aso ngati pali ma spokesperson, even some people who are not even party members, koma ndi kuthekera kuti akhuza kuyankhulapo parale para president, it's very good. So nkhani ya mchipani mmayankhulana every day. Koma when there are some new other people amene afuna yankhulepo msonkhano wa chipani, ordinary people, kapena anthu ena akufunikira otchuka, public figures, give them chance, let them speak. So mzaloti munthu wina wapambali akhoza kumuchemerera bwino president wanu wa chipani Daliso Kabambe, wina akakhoza kumuchemerera bwino kwambiri Daliso Kabambe kuposa akuluakulu mchipani. Choni mnangasiya mchipani mumayenda limodzi nthawi zambiri, mumaziwana zoyankhula. Komabe give chance to some other people who don't have position in the party. Muzaona kuti campaign yathu ikhala yabwino kwambiri. Koma mkati ayankhule awawa, chairman, give people chance, then people speak. Kayankhula mona kwika, kaya kuzuzulani. That is the campaign that we need. Comrades, good evening everyone.